Nah, jadi kito minta tolong sajo ka Allah. Minta tolong ka Allah. Sesuatu yang tidak sesuai dengan kacamata Allah, tapi yang melakukan itu orang yang berkuasa, kito ndak bisa malawan, bapak-bapak dan ibu-ibu, kita berdoa kapado nan punyo dunia ko. Ya. Iya kan? Sebab semua orang ini di bawah kendali Allah, Pak. Ah, sarupo kajadian-kajadian nan tadanga kini ko, Pak. Bara urang manyusun itu supayo karajonyo ko berkekalan. Bisa taruih nyo karajo nan salah tu. Kiro dek Allah ndak buliah taruih tu, hanyo bukaan dek Allah. Ya kan? Nyo tungkai dek Allah namonyo. Samo jo urang baalang-alang danguang, Pak. Alang-alang danguang tu tangah malam, Pak, tu rancak bunyinyo. Geahnyo rancak. Apa nyababnyo agak? Banangnyo tagok, tarajunyo tapek, bingkainyo rancak, angin sadang elok, ari ndak ujan, banang panjang, ado tukang anjuangan. Tapi sadang layang-layang tu beko tagak tali, ombak barantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, oleng lah biduak di lautan, taraju putuih, karateh cabiak, banang putuih. Hanyo parotai dek urang sapanjang jalan. Tu kalau contohnyo layang-layang. Kalau contohnyo kayu, apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ah, ini bagi yang lain ndak jadi pelajaran. Ah, mangko dibuek urang lo baliak sarupo itu beko. Iya kan? Dulu Namrud mengeksekusi Nabi Ibrahim. Nan buluih sia? Nabi Ibrahim atau Namrud? Nah, dek Allah nyo turunan ka kitab sudah itu tu. Iko kajadiannyo rajo nan maniayo Nabi dulu. Ah, ko jadinyo inyo. Jo a Namrud tu mati, Pak, jo rangik sajo, Pak. Ndak ado ge nyo dapek sakik liver doh, komplikasi jantuang, ginjal, ndak ado doh, Pak. Masuak se rangik ka iduang ko, taruih ka ateh. Barudah jadi kumbang babiso. Nyo gigik utak tu sabalik. Ah, kapalonyo nyo suruah ampok jo tangkelek dek anak buahnyo. Di kapalo rajo ko mahkota nan biaso mah. Hanyo sampok jo tangkelek kayu tu. Akhianyo indak jo sehat, nyo antuakan ka basi, pacah kapalo tu. Ah, indak nyo baco dek rajo sudah itu. Sia rajo sudah itu nan maniayo Nabi? Fir'aun. Ah, palajaran tu kan andaknyo nyo baco. Jadi, apak-apak kok ado nan ka jadi wali kota, nan ka jadi bupati Tanah Data, nan ka jadi wali kota Padang Panjang, baco-bacolah sajarah lamo ko, supayo nasib apak jan co itu lo. Iyo, nyo ado dalam Quran sado, Pak. Ah, kalau ingin berhasil, tirulah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tu, Pak, dikritik dek samuik, samuik mangkritik, Pak. Iya kan? Kalau tibo di awak tu, disiram samuik tu jo minyak tanah tu. Wah, ang ketek, ang kritik lo den, ado rajo je. Iya kan? Tapi Nabi Sulaiman ndak. Fatabassama dhahikan min qauliha. Tersenyum dia mendengar kritikan semut itu. Apa katanya kepada tentaranya? Babaliak awak, baliak lai. Bab itu, siko miliaran samuik basarang. Ambo nyo sindia sabanta ko. Sulaiman ko rajo, nyo bakuaso, awak samuik tapijak awak biko, larilah ka dalam tanah jauah-jauah, urang gadang ko nyo biaso nyo lanyau se nan ketek. Tu kecek samuik ka Nabi Sulaiman tu. Iya kan? Ah, Nabi Sulaiman diagiah dek Allah kemampuan bisa bangecek jo binatang. Urang kini paliang-paliang, Pak. Pak Soekarno dulu dapek anam bahasa dinyo. Tu bahaso urang sajo. Nabi Sulaiman bahaso binatang dapek sado. Jadi raja yang bijaksana itu, ya kan? Kritikan-kritikan tu ndak mambuek atinyo sakik. Supayo nyo tahu, supayo nyo jan lupo diri. Lupo diri tu nan babayo, Pak. Iya kan, jolongnyo ndak tahu diri, akhirnyo lupo diri. Ah, saat itulah kejatuhan. Iya kan? Ah, urang nan sarupo itu tu disabuik dalam ayat tadi, uluwa, menyombongkan diri. Nah, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, sarugo nan disadiokan Allah tu susah masuak ka dalam, Ustaz? Indak, Pak. Ambo agiah tahu hadis Nabi malam ko, yo, kok lah nan tahu maulang malam ko. Iya kan? Untuak masuak sarugo tu ndak susah kecek Nabi tu. Ado. Pertama, kalau kito batamu-tamu, tebarkan salam. Afsyus salam, ka ringannyo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Awak nan manyabuik dapek sarugo, urang nan mandanga, nan manjawab dapek sarugo. Kito uraian ciek-ciek. Pertama, assalam. Assalamu. Agamo awak ko namonyo? Islam. Jadi agama penyelamat. Iya kan? Asal beragama Islam, taat, pasti selamat. Sesudah itu, apa arti pengertian Islam tu? Tunduk dan menyerah. Ada ayat Allah berbunyi begini, Pak. "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ah, muslimun tu artinya tu, janganlah engkau mati sebelum engkau benar-benar patuh kepada Allah. Kalau secara biasanya, sebelum engkau Islam. Itu artinya. Jadi Islam tu tunduk dan menyerah kepada aturan Allah, walaupun itu bertentangan dengan nafsu kita. Sebab yang namanya peraturan Allah dengan nafsu kita ndak akan pernah cocok. Nah, kito ambiak contoh yo, Pak. Topi ko, kopiah, topi, kopiah. Kalau topi ko dilakekan sampik atau lapang di kapalo, kopiah ko nan ka dituka atau kapalo nan ka ditarah? Hah? Ah, kabanyakan urang kapalo ko nan nyo tarah. Kupiah nan ka dituka, sabab kapalo dahulu dari kupiah. Paraturan Allah tu sajak dari Nabi Adam lai. Awak datang kudian, ka disasuai-sasuaikan paraturan tu jo awak, ndak bisa. Ya kan? Maka orang yang melawan itu namanya kafir. Kafir itu apa? Tertutup pintu hati. Pintu hati ka Allah tu tertutup, kafir namanya. Nyo pindahan dek urang main bola, panutuik gawang di lakang, kiper. Kalau urang pai umrah, ado panyimpan kainnyo, kopor. Kan itu jo hurufnyo tu. Kafir, kiper, kopor. Kopor supayo kainnyo maserak-serak, ditutuik. Ya kan? Gawang nan maambek lakang kiper, supayo bola jan mudah masuak. Kafir, urang nan manutuik pintu atinyo. Sehingga ndak masuk hidayah. Yang kedua, orang yang memusuhi Islam itu namanya orang munafik. Atu babayo dari urang kafir lai, Pak. Babayonyo, Ustaz. Kafir ko datang di muko, Pak. Jaleh sia inyo. Munafik ko musuah dalam salimuik. Indak disangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi, indak disangko kaco iko, pisau di saruang malukoi. Atu urang munafik. Ini penentang agama Allah. Nanti di nerakanya di mana? Fid darkil asfali minan nar. Di dasar-dasar neraka, itu orang munafik. Yang ketiga namanya fasik. Nyo lah tahu sadonyo, pi nyo langga jo. Nyo ingin bana taruih mancampuakan nan halal jo nan haram. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Jadi, tebarkan salam. Yang kedua, salam itu assalamualaikum. Sudah tu, warahmatullah. Rahmat itu kumpulan kasih sayang. Rahman ciek, Rahim ciek. Dikumpuannyo kaduonyo, rahmat. Jadi, orang yang membaca rahmat dan orang yang dapat rahmat masuk surga. Atu mangko kalau awak batamu jo kawan, jan nan lain-lain dulu. "Assalamualaikum warahmatullah." Ah, sudah tu baru batanyo nan lain, "Di ma tingga kini, lah bara urang anak?" Ah, kini basahari urang, Pak, masuak rumah ndak amuah baco salam. Rumah tu ndak bauni doh, Ustaz, ado salamnyo. Rumah ko ndak bauni doh, dibukak kuncinyo awak ka masuak. Ya kan? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Itu baco. Walau rumah tu ndak bapauni. Ah, bareknyo maco itu. Ringan. Dan setiap bacaan yang nilainya tinggi di sisi Allah tu, upahnyo ndak tangguang-tangguang. Mambaco Allahumma salli ala Muhammad, kan sakali tu nyo. Allah mambaleh 10 ka awak. 10. Dima Ustaz tahu? Ayat mangecekan. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, 10 balasannya dari Allah. Yang ketiga, wabarakatuh. Bukankah itu yang kita cari dalam hidup ini? Salamaik, rahmat, berkah. Kalau lah dapek dek awak salamat, berkah jo salam tu, Pak, itulah aman awak sampai mati. Ah, urang kini nyo tuka-tuka, Pak. Batamu ndak salam nyo baco, "Bro." Ah, akolah nan bro. Walaupun itu garah awak samo gadang, ndak baa. Tapi salam baco dulu. Itu ajaran nah itu. Ya kan? Bro. Rancak baro tu. Banyaknyo tuka-tuka di urang ini, Pak. Ah, urang Islam ado lo tapangaruah jo itu. Padahal itu ndak benar. Ah, kalender kini, Pak, lah banyak dituka urang. Awak banyak takicuah. Tamasuak kalender Semen Padang ini, Pak, lah nyo buek hari Ahad tu Minggu. Iya kan? Dia, Pak, kok mancetak kalender jo, buek baliak Ahad. Itu nan hari Islam. Ahad hari pertama. Minggu tu namo pendeta, Domingo. Hari Minggu, hari Tuhan menyembah Tuhan saya. Itu artinya. Dia, Pak, kok manyabuik saminggu, sapakan sabuik. Jan saminggu je. Sapakan. Bilo ka baralek anak, hari Akad. Kok indak ka diikuik-i Ahad tu jo baso awak, hari Akad. Kalau di baso hari Akaik. Bilo baralek, Kak, hari Akaik. Tu dari Ahad, hari pertama. Isnin, hari kedua. Akhirnyo lah banyak, Pak. Almanak-almanak ko bacaliak. Lah maniru itu, nyo buek Minggu, Pak. Yang kedua, untuk masuk surga tu ndak susah. Ilangkan sombong, ilangkan berbuat kerusakan. Sudah diucapkan salam, malai. Wasalul arham. Sambuangan nan putuih baliak. Kan kadang-kadang ado awak, Pak, bia di kampuang, bia di kota lah, batasingguangan urang batatangga. Sampai ampek kali rayo haji ndak basapoan. Ya kan? Padahal persoalan tu ringan deh. Ya kan? Ini jangan dibiasakan juga. Baa caronyo? Datangi rumah urang nan tak babunyi jo awak tu, baco salam di laman. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyo sadang batanun, kabatulan urang pandai sikek. Urang batanun tu, nyo mancaliak tu jo, ah. Akhir awak lah masuak pintu, nampak dinyo. Lansuang mukonyo barubah, co kupiah Medan ko. Nyo aniang sajo, ndak nyo suruah awak duduak doh. Awak suruah duduak sorang. "Kak, ambo datang kamari, lah 5 taun kito ndak basapoan. Kak ndak mangaku salah, ambo ndak mangaku salah. Tapi ambo, rumah ambo di rusuak musajik, tadanga jo di ambo urang wirid. Indak basapoan ko 3 ari buliahnyo, Kak. Bialah ambo mangaku salah ka Kak. Maaf ambo kini yo, Kak, babaiak-baiak awak baliak. Rupo nan sorang ko pandandam. Mintak maaf kau ka den. Bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam, masuak lo den ka paruik induak den baliak, ndak den maaf kau. Akan tambah barek tu. Nah, disambuik sajo galak. Tarimo kasih, Kak. Urang nan lah pai manyambuang tadi, Pak, itu masuak sarugo. Kan ndak sulik tu doh. Ditahan se gengsi sabanta. Ndak baa tu. Ah, se kecek urang tu ndak mau, mau ndak lah. Kita sudah diberi oleh Allah rahmat. Apa? Mau menyambungkan yang putus. Tapi kok urang tadi lapang ati lo, iyo, Diak, manangihnyo. Adiak ka turun, ambo ka naiak, basobok kito di pintu. Ambo baniaik lo mah, tapi dahulu adinda. Sadar ambo, kito lah samo salah kaduonyo. Kini nan buruak kito buang ka tanah lakang, jo kito anyuikan ka aia ilia, nan baiak kito pakai. Islah awak, damai awak lai. Ah, itu kaduo-duonyo masuak sarugo. Kaduo-duonyo masuak sarugo. Jadi, salul itu artinya menyambungkan, menyambungkan yang putus. Sarupo awak kini ko ndak silaturahim namo ko, Pak? Ah, namonyo ziarah. Ambo ziarah ka Jorong Pagu-Pagu, ya kan? Disebabkan dengan takdir Allah, ya kan? Nah, kito batamu siko, ka ziarah. Bisa awak batanyo-tanyo. Sabalun HP ado, sabalun YouTube ado, ambo lah mangaji juo pandai sikik ko. Nan taruih tu dulu ka Koto Laweh, ka Masajik Alam. Karano ado nan samo karajo jo ambo di PT Semen Padang dulu. Ah, inyo nan mambawo taruih ka sinan. Nah, nan kamari ko sakali ko. Bangko pagu-pagu namo, Pak. Kalau di kampuang ambo, pagu ko kan urang batanak jo kayu, jo tungku. Ado talatak di ateh kayu tu. Ah, itu nan pagu. Yo, itu iyo jo. Ha? Yo, samo yo. Yo, bangko baulang duo kali. Ah, iyo, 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 iyo. Alhamdulillah. Kalau anak mudo awak kini ndak tantu dinyo lai tu doh. Sabab induaknyo lah batanak jo kompor gas, jo rice. Pilonyo manutuah dahan kayu untuak kayu. Kalau ambo dulu, "Di, kayu lah labi," kecek biai. Ang panjek badang baransi tu yo, tutuah. 2 ari nyo lah masiak, mah. Panjek. Dahulu ringan sajo ambo manjek ko nyo, Pak. Ringan sajo. Ah, itu dulu. Ya kan? Alhamdulillah, kito ziarah. Jadi, untuk mempermudah masuk sarugo, jan diputuihan silaturahim. Walaupun putuih bana ati ko di dalam maluko. Memang kalau tasingguang jo lidah, sakik daripado tasingguang jo pisau. Kok luko di pisau tampak darah. Duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat nyo. Yo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Aco itu kalau tasingguang di lidah. Tapi akan habis. Apa? Kalau kita ingat bahwa salah satu ciri orang takwa apa? Wal afina anin nas. Pemaaf dari kesalahan manusia. Jadi kito samo kito ko, Pak, dek awak manusia biaso, ndak ado awak nan tak salah. Tapi kita akan tatap islah, damai, tenteram di kampuang ko, ya kan? Kalau kita saling memaafkan. Sadang Allah sajo manyatoan, "Innallaha ghafurur." Nah, lai ka namo doso awak sabanyak buih di lauik, Pak. Nyo ampunan dek Allah kalau minta ampun. Allah pangampun, ba mangko awak pandandam. Iya kan? Lah, nan katigo, ibu-ibu, ko untuak ibu-ibu khusus ko. Iya kan? Kalau ingin mudah masuak sarugo, jan durako ka suami. Suami pulang karajo barek, lah abih dinyo aia putiah duo galeh. Ya kan? Ah, katonyo, "Da, eh, Diak, buek an Uda kopi satangah, yo. Kapatang ko ambo mangaji ka ma, eh? Oh, ka Kapua Sambilan." Ya kan? Itu namonyo kopi satangah ko, sinan kopi pancuang. Jawab kan kopi steng tu ko. Ha, sinan kopi pancuang. Ah, buek an kopi satangah Uda, yo. Da, itu dispenser ado, ah. Sudah manimo julo den patang tu den balian. Sinan ado kopi, ado gulo, Uda buek se lah sorang. Banyak karajo den nan lain. Tu masuak narako ibu nanti. Kan ndak bapacaruik kan? Indak bapacaruik kan, no? Tapi ndak sopan ka suami. Urang dulu, Bu, urang dulu di zaman Rasulullah tu, ah, dek maarokan masuak sarugo ko, ah, ndak tangguang sopan ka suaminyo. Ado anak Nabi, Fatimah Zahra. Anyo kabaan dek Nabi ado kawannyo, kawan engkau nan tingga sinan tu, ah. Insya Allah nanti nyo isi sarugo. Tu takajuik Fatimah ko. Ah, kiro-kiro amalnyo nan baiak tu, yah. Pai se lah ka sinan, tanyo ka inyo. Ah, pailah Fatimah Zahra ka rumah kawannyo ko. "Kawan, apo kiro-kiro amal engkau nan istimewa?" Ndak ado, samo sajo. Engkau salat tahajud, ambo salat tahajud. Tapi kecek ayah ambo, engkau isi sarugo, cek. Alhamdulillah, cek. Rasulullah mangecek ambo masuak sarugo, cek. Iyo. Baiko nyo kecek, an. Ambo satiok ka mamasak, ambo tanyo suami ambo dulu. A nan ka lamak dak, cek. Indak nan maha makanan lamak ka doh. Contoh di kampuang ambo yo, di kampuang ambo ndak ado nan tabuang jawi ko doh, Bu. Ado tulangnyo tu babaka anguih-anguih. Arumnyo dibaka tulang jawi tu, nan bakeh-bakeh dari tunjang tu, ah. Atu dikukuik jo pisau. Atu diuwokan di ateh nasi, diambiak aia nasi tu, ndak santan ka tu, aia nasi tu diambiak, ah, diuwokan di sinan, dimasuak lado, diagiah bawang, diagiah seladeri. Ah, cangkuak tulang namonyo. Ah, sudah tu ado lauak kariang sapek nan salaweh ape ko, ah. Ah, dirandam jo koran, abih garamnyo tu. Ah, tu digoreng salayang, salayang se. Ah, tu dibaka jo baro tampuruang, diatua. Diatua jo bilah. Tibo di ambo lamak, ah, nak makan. Nyo uwokan urang gaek, anu, Japan. Akan ndak maha tu doh. Acu itu kawan Fatimah tu. Lah sudah samba masak beko, lah masak nasi, ambo unian suami ko duduak makan. Ambo paratian suoknyo, ambo tambuan samba. Nampak lo di Fatimah ko cambuik di ateh meja, cambuik kudo tu, ah. Ko cambuik ko untuak a ko? Jadi sasudah suami ambo makan, lai lamak dak. Tapi biasonyo suami ambo mangecek, lai lamak sasamba ko. Katuju di lidahnyo. Kalau ndak lamak dak, lakak ambo jo cambuik tu, cek. Alah ibu mancubo jo itu? Ha? Nan kabanyakan ibu ndak bitu, makan se lah nan ado tu. Bara tadi udah magiah pitihnyo. Banyak nan piliah ka piliah je. Iya kan? Nah, nan bisuak ubah parangai lai deh. Iya kan? Kalau ndak lamak samba cambuik. Kalau suami ibu tu urang tahu lo, ndak lamak samba, iyo ka nyo cambuik ibu, iyo. Tapi nyo kumpua lidi 100. Sarupo Nabi Ayub. Nabi Ayub tu kan banazar, "Kalau cegak ambo nanti, ambo lakak engkau 100 kali." 100 kali padusi dilakak, marasainyo. Iya kan? Nah. Alah sehat. Nyo kumpua lidi 100, ya kan? Hanyo baituang ka tangan isteri. Ah, itulah samo jo 100 kali, sabab lidi tu 100 buah. Ah, sudah tu nyo cium lai, "Maaf, Uda, ya." Padahal ndak sakik ge di isterinyo tu. Cuitu, Pak. Ndak apak lambuik jo tangan, no. Ya kan? Marasai kalau adiak ambo, Pak, babini, apak lambuik jo tangan, ambo mau batinju, Pak. Ya kan? Padusi ko bukan untuk disakiti, tapi untuk disayang. Kenapa? Kok mantiko lah bini awak ko, Pak, ajak sari awak mati ko. Baitu, nyo agiah tubo bancik kopi. Sari. Ndak nyo ibo ka awak. Ndak, Bu? Jadi, istri durhaka kepada suami itu juga disebut orang sombong. Suami menganiaya istri itu juga sombong. Sesuatu yang terjadi pasti hasil kerja berdua. Rasaki tu elo-melo. Iya kan? Ndak mungkin. Atu mangko di Minang nyo buek dek urang gaek pantun. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Picayolah, tabiang akan runtuah kalau ndak ado aua. Aua akan taban kalau ndak ado tabiang. Jadi, kalau ada yang muda-muda, iya kan, baru jan marando. Misalnyo awak mudo baru, suami maningga, ah, cari suami liak. Tapi kalau lah gaek, ndak usah lai. Ya kan? Nyo galak nyo, urang lah gaek nikahnyo. Kaum muslimin, ujuang ayat tadi, "Wal aqibatu lil muttaqin." Nan ka mandapek akibat yang baik tu nanti orang takwa. Orang yang jauh dari sombong, orang jauh dari merusak, akan tetap dia seia sekata, saling menolong dalam kebaikan. Orang tadi sebut orang takwa, pemaaf dengan kesalahan saudaranya. Pasti semua kita akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Itulah hendaknya. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, itulah tausiah kito malam kini. Karano kami ka baliak ka Padang, jo baliau sudaro ambo Pak Basrudin, baisuak ka dijapuik urang lo ka Koto Sani, Solok. Sudah tu, kaum muslimin, para jamaah, ya. Itulah wirid masuak YouTube ko. Urang ndak ingin mancaliak di YouTube tu sado, inginnyo ustaz ko datang. Kalau ibu caliak ambo dari dakek tu ndak di HP sajo. Iya kan? Kalau dari dakek ko nampak sadonyo. Ah tu, talingo ustaz ko ketek sabalah ya. Nah, tu iduangnyo gadang. Ado lo nan gadang ati ambo, cek. Tibo ambo sinan. Kironyo mudo nan sabana ko dari foto di HP, cek. Mungkin foto di HP ko kadang-kadang agak kalam lampu bagai. Ah, duo kali gaek ambo dinyo. Ah, kalau siko ko kan tarang. Ah, kan gadang jo ati ambo tu. Mudo ustaz nan asli ko pado nan di HP, cek. Kan nyo pagadang jo ati ambo di urang tu tu. Aba palo urang tu tu. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maafkan ambo, Pak Ketua DPR, Pak Anggota DPR, anak-anak ambo nan mudo-mudo ko mah, kaduonyo. Mudah-mudahan bisuak tapiliah baliak. Hati-hati, baco sejarah Nabi Yusuf masuak pinjaronyo dulu, baru jadi anggota DPR. Ah, banyak kini jadi anggota DPR dulu, atau masuak pinjaro. Jan. Apa caronyo? Caronyo berhati-hati, ya kan? Kan di dalam diri awak hati. Hati itu memegang kendali. Jatuh, jatuh hati. Kanai, kanai hati. Busuak, busuak hati. Gadang, gadang hati. Ya kan? Adulang duo kali itu dalam bertugas. Hati-hati. Mudah-mudahan ananda selamat dan kita tetap dapat membantu negeri yang kita cintai. Amin. Saya doakan semua kita diredai Allah. La ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.